Национ проект Ахуырады райрӕзты фарстатыл ӕрдзырдтой премьер Тускъаты Таймураз ӕмӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Республикон проекты сӕйрагдӕр къабӕзтӕ сты математикон ӕмӕ химикон-биологон ахуырады райрӕзт. Людмила Башарина куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы архайы 19 математикон къорды. Ахуыр дзы кӕнынц 280 скъоладзауы. Математикон лицейы бындурыл та арӕзт ӕрцыд ӕртӕ профилон къласы. Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъолайы, стӕй районты ахуыргӕнӕндӕттӕй ӕхсӕзы ис хими ӕмӕ биологи лӕмбынӕгӕй кӕм ахуыр кӕнынц, ахӕм профилон кълӕстӕ. Уыдоны цымыдисӕй архайынц 270 лӕппумӕ чызджы. Уӕдӕ ӕнтыстджынӕй парахат кӕны уӕлӕмхасӕн ахуырад дӕр, зӕгъӕм, ӕрмӕст фарон 65 ахӕм ахуырадон уагдоны сӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кодтой 66 000 сывӕллонӕй фылдӕр. Уыимӕ ма программӕ «Доступная среда»-йы фӕлгӕты республикӕйы рӕвдауӕндӕтты снысан кодтой логопедты ӕмӕ дефектологты. Цы сабитимӕ кусынц, уыдонӕй 109 сты, се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕмтӕ. Людмила Башарина ма загъта, ныртӕккӕ цы ныййарджыты фӕнды сӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм раттын, уыдон се ппӕт дӕр исынц разыйы дзуӕппытӕ. Республикӕйы ис 685 уӕгъд бынаты. Ныхас кодтой, бакусын кӕуыл хъӕуы, ахӕм фарстатыл дӕр. Зӕгъӕм, ӕрвылаз саразынц рейтинг скъоладзауты зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынмӕ. Афтӕмӕй республикӕйы цалдӕр скъолайӕн ис тынг ныллӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уыцы скъолатӕн снысан кодтой куратортӕ. Ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты специалисттӕ та сын ӕххуыс кӕнынц методикон ӕрмӕгыл архайынӕй. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ стыр ӕргом здӕхт цӕуы хистӕр кълӕсты ахуырдзауты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддагмӕ.